Ikan belanak kan. Mari kita masuk dan cek harga tiket entrance-nya berapa. Ini banyak sekali orang liburan. Debit card 49 francs. Gelas Blause 15 francs. Oke, mari kita tes kejernihan ikannya, guys. Ini dia danau Blause. Salah satu danau yang terkenal di Swiss. Danau kecil. Blause itu apa ya? Artinya biru kalau nggak salah. Dan ini adalah entrance-nya. Hari ini weekday, kebetulan nggak begitu rame. Kali ini saya coba berinteraksi di video YouTube saya. Blause ini berada di kanton Bern. Jadi sekitar 2 atau 3 jam dari Zurich. Mari kita masuk dan cek harga tiket entrance-nya berapa. Ini banyak sekali orang liburan. 16 tahun ke atas 11 franc. 6 sampai 15 tahun itu 7 francs. Oke, kita beli satu 16. Oke, pay. Kita bayar pakai debit card. Oke, di mana tiketnya keluar? Oke, selesai. Oke, sepertinya di sini tiketnya 11 francs. Ini adalah salah satu shop yang di Danau Blause, di depan entrance masuk. Harganya berapa ya ini untuk ini apa sejenis sweater dan dalamnya juga sweater. 59 francs dan 49 francs. Gelas Blause 15 francs. Kayaknya bagus nih, oleh-oleh untuk saya. Dan ini adalah jaket-jaket juga. Harganya 9-10 francs. Dan ada olahan keju juga. Minuman biasa, soft drink 5 francs sampai 6 francs. T-shirtnya ini seharga 25 francs. Dan ini dia model-modelnya, tulisan Blause dan jaket. Harga jaketnya 75 francs. Ini seharga 65 francs. Ada topi Blause, apa nih ya, tas kecil ini 20 francs. Sling bag ya 25 francs. Ini Blause berapa franc ini teman-teman? Oh, ini dia 25 juga. Dan masih banyak souvenir lainnya. Ada di buku 9 francs. Pouch kecil 5,96 francs lah. Dan ini gantungan ini yang ditempel di dinding kulkas 6 francs. Ini yang winter season, ini yang summer season. Tumbler Blause 44 francs. Dan saya membeli ini saja untuk kenang-kenangan. Oke, kita masuk. Wah, masih asri sekali.
adalah salah satu cagar alam yang dilindungi oleh pemerintahan Swiss. Sayang sekali saya tidak bisa menerbangkan drone saya. Oke, kita sudah melihat danaunya teman-teman. Wow, dari kejauhan sangat biru sekali. Ulala. Wow, ikan belanak kan. Bentar, kita cari tahu ikan apa itu teman-teman. Wow, amazing. Mari kita jalan ke arah sebelah kanan. Di sini terdapat sebuah restoran. Ini ada ikannya guys. Ikan apa ya ini? Di sana ada sebuah perahu, boat kecil. Sebelah sini ikannya banyak sekali. Sangat jernih. Oke, mari kita tes kejernihan air Blauso. Apakah bagus sekali? Oke, kita coba naik perahu. Ihr spricht Deutsch, ja? Ja. Ihr steht einfach mal rauf, dann rechts, links hin einfach. Ausgeglichen, ja. Aber es ist noch new, also du musst das mal behalten, ja? We need to put the bag, sir? No, you can take the bag with you, but yeah. Oh, thank you so much. Okay, no problem. So just keep the balance of the boat, yeah? Yes, sir. Here on the left side, you see the big fish now. Big sturgeons going down like a shark, you know? Ada Sturgeon. sturgeon fish kata The abang biggest itu. one, 1 meters 46 and 31 kilos. So very, yeah. Kita naik. And the main goal of this trip is now to enjoy yourself, enjoy the trip, enjoy the water, touch the water. You can put the water on the back, okay? And breathe deep in, it's fantastic air. Okay? Und mit euch meine ich das so, ich spreche ja Deutsch, ne? Ich spreche ein bisschen Englisch, wenn ich mal ein bisschen Englisch lernen. Ansonsten, wenn ihr Fragen habt, könnt ihr gerne Fragen stellen, okay? Altitude of 900 meters over the ocean, okay? This mountain on the right side, Elsig Horn, it's called 2,400 meters high. And this beautiful mountain on the left side, we cannot see now very good, but this is Dönnenhorn, and this is 2,700 meters high. Okay. So for people from Switzerland, these are actually not the Alps yet. Okay, these are the pre-Alps. So for Swiss people, I think the Alps starts from an altitude of 3,000 meters. Okay, so when you go this direction to Italy, the Alps getting bigger. The lake now, it's since 6 years natural park. Okay. And long time before, like for 700 years, this was a trout cultivation area. Okay. Now it stopped. So all the trouts, all the fishes that are here inside are protected now. Okay, and gonna have a good life. And swimming and fishing is forbidden. Only once in a year you can have a swim in December. Okay, so don't expect sunshine. Maybe it's very gray and cold. You know. Maybe there's some snow on the mountains, and maybe the temperatures are in general underneath zero already. You know? Ini adalah salah satu cagar alam yang dilindungi pemerintah Swiss. So they always cold showers, and
maybe Wim Hof with the ice buckets, stuff like this, So yeah, but I think there are also going to be some lifeguards here, some grog, and there's a sauna. So angucken, ja? Das ist die Skulptur des Blausees. And this sculpture was created by an artist in the 1900s. I think just short time after this hotel was built, And this sculpture is telling the story of a young couple that was living here in the 1800s. There were still no tourists, the hotel was not built there, so it was just nature, and I think the locals just came here for have a swim, and they had a good time here. But one day, so the sculpture is on the left side here, and one day, so you can always stand up when you like, also from this side, but don't move. So standing up is okay, but I'm gonna turn the boat also to the other side, Okay. So this young couple in the 1800s had a good time here. Fantastic. And one day the boy, he was a shepherd, he went after his sheep, he had an accident, he slipped down, on the cliff, he fall down and disappeared, from life. And then this young lady, she came here with a broken heart, she was so sad, that she lost her boyfriend. She cried trillions of tears with her blue eyes, okay? And because she had blue eyes and the story really happened, the lake is called now Blausee, Blue Lake, okay? And the legend also says that her tears are the water, okay? Which actually is not really true. Yes, yeah. From the bridge there, okay? Mari kita tes, lihat kedalamannya. Ini adalah salah satu mitos dan sejarahnya. Katanya danau ini tuh dari sebuah tangisan seorang wanita yang berarti putus cinta dan dia menangis, matanya biru, jadilah danau biru ini, kata abang itu. Dan inilah patungnya. He gets faster, he open the mouth like this, and just make like a respiration, and then bloop, the trout is gone, So, and because he's a Russian and he's enjoying the trout meal, after the trout meal he also likes to drink a little sip of vodka, It's not true, but it's really cool, yeah. And actually the other Kata abang itu ikan yang paling besar itu bandel, karena dia dari Rusia, dia suka minum vodka juga. Apa turunan mafia ya, mafia Rusia kali ikan itu ya. Nikola namanya, paling besar. Di sini kayaknya ikannya sudah terbiasa dengan aktivitas orang ataupun perahu yang kita naikin ini. Jadi dia di dayung pun nggak lari atau gimana. Masih anteng-anteng aja. Baru selesai tour, inilah yang kata abang itu ikan terbesar di sini, namanya Sinikola. Dia dari Rusia. Jenis ikan apa tadi ya dibilang ya? Sturgeon. Gimana sih bilangnya? Sturgeon. Dia dari Rusia, guys. Dia paling besar di sini. Itu dia. Beratnya sekitar 30 kg. Nah, dia itu paling bandel katanya dia di sini. Dia dari Rusia. Dia suka minum vodka. Ada-ada aja bang itu ikan minum vodka. Nah, ini namanya ikan trout. Abang itu bilang tadi trout kalau nggak salah ya. Iya, trout. Trout itu kayak bentuk kayak salmon. Ini yang albino, itu yang putih albino ya. Dan ada yang hitam itu, yang mayoritas. Ada. Dan ini adalah restoran tempat kita bisa menikmati ikan yang ada di danau ini. Dan di situ juga kalau nggak salah ada restoran kecil atau bar. Dan kata abang itu kita ke sono. Kalau habis dari danau bagusnya ke sono ngelihatnya. Nggak tahu apa tuh di sono. Di atas tuh ada air terjun kecil sekitar 1, 2. Nggak tahu kelihatan apa nggak di kamera.
Dan ini adalah restorannya. Wah, dari sini kita bisa melihat semuanya, teman-teman. Jalan-jalan virtual kali ini di Danau Blause, Danau Biru. Blaus itu biru. Bahasa Jerman kalau nggak salah. Ada playground untuk anak-anak. Wah, ini sungai nih sepertinya. Mau ceritain lagi sedikit yang abang itu ceritain tadi. Asal usul atau legenda sih dibilangnya ya kalau di kita. Legenda Danau Blause. Legendanya itu legenda lokal menyebutkan tuh bahwa air danau yang berwarna biru ini nih teman-teman, berasal dari air mata seorang wanita yang patah hati kehilangan kekasihnya, dan si wanita itu bermata biru dan dia menangis, dan terciptalah danau ini yang menjadi tempat wisata yang dilindungi oleh pemerintah Swiss. Dan saya tidak bisa menerbangkan drone di sini teman-teman, karena cagar alam itu dilarang untuk digunakan, menggunakan drone itu dilarang. The best sih datangnya pas summer season. Sekarang saya datangnya di bulan Juni 2025. Banyak spot-spot tempat orang foto-foto priwet, nah seperti kakak ini dan bapak itu yang tadi. Inclusive tu Andy disse que também não vai indicar mais, quem me indicou foi tu Andy, né? Ah, tá. E tu conheceu ela onde? É tipo a mídia. Ah. É que tu também conhece. Dan kalau di winter season danau itu membeku guys. Indah, bersih, suara burung. Dan ini salah satu jembatan yang ikonik di sini. Dan itu dia wanita yang menjadi tokoh legenda di Danau Blause ini. Oke, jadi kalau ke Blause ini bisa ngapain aja? Ini ada bisa untuk hiking, ada hotel dan spa, restoran, terus playground. Ini organic trout farm ya, makan ikan yang di danau itu. Bisa naik boat dock ya, yang tadi kita naikin itu. Dan Blaus Cafe sepertinya yang ini. Dan yang putih tadi di sana itu hotel dan restoran, tempat parkir dan shop ya, shop pertama yang di entering masuk tadi. Tadi saya sempat cek untuk soft drink dan di restoran ini ada kayak cake, coffee itu sekitaran dari range 5 francs sampai dengan 11 francs. Cukup terjangkau. Dan cukup sekian perjalanan kita di Blause, Danau Biru. Tiket entrance-nya tadi 11 francs untuk anak-anak setengahnya. Kalau misalnya mau ke sini, bandara terdekat yang internasional itu di Zurich, mungkin makan waktu sekitar 2-3 jam. Cukup sekian dan terima kasih. Sampai bertemu di perjalanan walking tour selanjutnya.